j'ai fait la présentation en français et en espagnol. Comme ça, les Français peuvent suivre. Et puis, s'il y avait quoi que ce soit dans la traduction, vous pouvez me faire signe et je peux vous le traduire. Il y a pas de souci. Alors, ce soir, on va aborder un thème. Vamos a empezar un tema esta noche muy interesante y visto de otra manera que la manera habituelle. Donc, on va présenter ce sujet d'une autre façon que la présentation habituelle du bruxisme, parce que généralement, le bruxisme est traité sur le plan symptomatologique, non pas sur le plan global. Donc, el tratamiento se hace generalmente en el plano sintomatológico, de costumbre, y yo me permite hacer un estudio al nivel holístico, significa al nivel global. Y veremos que podríamos estudiar el bruxismo de otra manera que la manera habitual. Ok. Alors, el bruxismo es una cosa muy frecuente, es una pequeña patología frecuente. 14% de los niños pequeños lo tienen. Chillan, en español, chillar, rascar los dientes. En français, ils grincent des dents. Les enfants, il y a beaucoup d'enfants qui grincent les dents. Hay 12% de los adolescentes, 8% de los adultos, que es bastante, y la mayoría de los cuales tienen entre 20 y 50 años. Entonces son bastante jóvenes. El bruxismo nocturno tiende a desaparecer en las personas mayores. Entonces, más la persona se envejece, menos el bruxismo aparece. No hay que confundir con el clutching. Il ne faut pas le confondre avec le clutching. El clutching es apretar los dientes con fuerza, así. Y la persona se ve porque se nota los dos maceteros, les deux masséters ici, qui se gonflent à chaque fois quand la personne serre les dents. Cuando la persona aprieta los dientes con fuerza, se ve perfectamente el macetero. Y eso es diferente, se efectúa durante el día. Bueno, hablaremos un poco del tema. Los niños es fácil, es casi a 90 o 100%, es casi siempre un problema de parásitos. C'est un problème de parasites chez les enfants. Et ça, il faut le savoir. Et si quiere, le voy a explicar cómo hacemos el diagnóstico, que yo utilizo un método de las abuelas. J'utilise moi une méthode des grands-mères pour faire le diagnostic des parasites chez l'enfant. Bon, je suppose qu'il y a pas mal de naturopathes qui le connaissent, mais je vais le rappeler. Hay muchos naturopatas que conocen la técnica, pero voy a volver a explicarla. Se trata de coger un vaso, un verre d'eau, un vaso de agua, un vaso transparente, mejor, de cristal. Y pedimos al niño de escupir adentro el vaso de agua. Y le gustan escupir, porque por una vez que les pedimos, pour une fois qu'on leur demande de cracher, ils sont tout contents, les gamins. Donc, ils crachent dans le verre, escupen en el vaso, y nosotros vamos a mirar el vaso en transparencia y vamos a mirar cómo se presenta el escupe. Y se ve cuando hay unos filamentos que bajan del escupe adentro del agua, significa que el niño tiene parásitos. Eso está clarísimo. Y eso funciona a 100%. Es un método muy práctico y que es útil y rápida. Entonces, cuando se ven los pequeños filamentos a través del vaso, se ven bajar, seguro que hay parásitos. Y en este caso, hay que tratar el niño. Yo probé métodos naturales, évidemment, pas des résultats extraordinaires avec les produits naturels. Alors, c'est un des rares cas où j'utilise l'allopathie.
sos uno de los raros casos que utilizó la alopatía, que son productos antiparásitos y hasta que compramos en la farmacia, pero hay que siempre pensar volver a dar el producto el día de la luna plena, que es el día que el parásito reproduce sus larvas, sus crías. Entonces, para matar todo esto, mejor tomar el producto el día de la luna plena. Entonces, en français, je vais vous l'expliquer. Donc, il est préférable de redonner une fois la médication le jour de la lune pleine, parce que les larves naissent le jour de la lune pleine, et donc il est toujours intéressant de redonner un petit traitement à ce moment-là pour vraiment tuer toutes les larves. Bon, voilà. Bueno, entonces para los niños es un caso particular el bruxismo o el clutching, o sí, más el bruxismo. Bruxismo es rascar, clutching es apretar, es diferente. Alors, yo enseguida le hablo del simbolismo del bruxismo, porque es interesante conocer las causas simbólicas, porque así podemos hablar con el paciente cuando se trata de encontrar un tratamiento, porque así será más fácil. Él va a tomar conciencia de sus problemas y la toma de conciencia, lo sabemos, en tratamiento emocional es la primera fase de la sanación. Alors, inútil de decir que el bruxismo no se puede tratar con una férula de descarga. Habituellement, le traitement classique des dentistes, c'est de me poser une gouttière de décharge. En espagnol se dice férula de descarga, de décharge, qui n'empêche rien du tout du bruxisme, mais qui empêche les dents de s'user trop vite, que impide los dientes generalmente no desgastarse demasiado rápidamente, pero no hace nada al tratamiento inicial del bruxismo. Entonces, bueno, poner una placa de descarga. El enorme problema de la placa de descarga es que es arriba, es una placa superior. Muy a menudo es una placa superior. Y esta placa superior, por mala suerte, yo lo estudié, pero muchas veces va a comprimir el maxilar superior y impedir el movimiento respiratorio de la sínfisis palatina. En français, la plaque de décharge, c'est souvent à 90%, même plus, c'est une plaque supérieure. Donc, on met dans la bouche une plaque au palais, et ça empêche les dents de se toucher, mais c'est à peu près tout. Parce que qu'est-ce que ça provoque? Ça provoque une lésion au niveau de la symphyse palatine, parce que le blocage de l'appareil, de la gouttière, empêche le mouvement respiratoire primaire au niveau des deux hémimaxillaires. Et par conséquent, on obtient un blocage au niveau du sphénoïde, et le sphénoïde se bloque et par conséquent empêche le mouvement de la symphyse sphénobasilaire et provoque automatiquement des douleurs au niveau du dos, etc., des gros problèmes au niveau de la colonne vertébrale. Los caninos son los rieles que llevan la mandíbula a su posición de equilibrio y permite así la deglución. Entonces, cuando hay un bruxismo, sistemáticamente al final del tratamiento, falta reconstruir los dientes y sobre todo los caninos, de tal manera que el canino rellena su papel de protección durante la deglución. ¿Ok? Muy bien. Alors, este canino está aquí. Ves que en el movimiento de lateralidad hay una guía que se efectúa. El canino inferior viene detrás del canino superior para poder
llevar todos los dientes en oclusión, que eso es fundamental, fundamental. Bien, alors aquí, por ejemplo, se ve un caso típico. ¿Ves abajo? Los caninos están muy desgastados. Ves que la 33 hay un desgaste enorme. Aquí también, la 43 también. Y se ve que cuando el paciente se va en lateralidad derecha, todos los dientes se tocan. Todos los dientes se tocan y hay una fuerza enorme al nivel molar que provoca una palanca al nivel de la articulación y que va a crear un problema postural al paciente. Y aquí, del otro lado, igual, hay un contacto debido porque el canino no protege más la oclusión, entonces todos los dientes se tocan. Hay, por ejemplo, una fuerza enorme aquí que se establece en el movimiento de lateralidad y por consecuencia va quizás provocar una movilidad de la central. Bien, entonces esto es la patología. ¿Qué vamos a hacer? Bien, en este caso reconstruimos los caninos. Dans ce cas-là, on reconstruit les canines. On reconstruit les canines pour qu'elles retrouvent leur fonction normale. Vous voyez ici, la canine est reconstituée, elle est refaite avec du composite. Et quand le patient va déplacer sa mandibule vers à droite, eh bien, vous voyez que automatiquement, les deux canines empêchent les autres dents de se toucher. Et ça, c'est fondamental. C'est une protection. Et vous voyez de l'autre côté, pareil, la reconstruction des canines a fait que automatiquement, il y a une protection sur l'occlusion et le patient donc retrouve son équilibre au niveau occlusal. Voilà, bien. Vous voyez ici et ici. OK. Très bien. Donc, vous voyez ici en haut l'usure, se ve el desgaste del canino, aquí, y aquí la reconstrucción del canino, de tal manera que en movimiento de lateralidad el canino tenga una posibilidad de abrir la oclusión y de liberar la tensión al nivel articular. Que eso es, para mí es indispensable. Ahora hay unos que dicen que no aguanta, que se rompe. No, no, no. Se rompe siempre cuando no hemos reposicionado la mandíbula correctamente antes. Donc, il y en a qui disent que ouais, ça ne tient pas, ça casse, le composite va casser. Non, et ça c'est faux, mais à une condition, qu'auparavant, on ait repositionné la mandibule dans sa position d'équilibre et position physiologique. Et ça, ça marche à tous les coups. Il n'y a aucun souci quand la mandibule est dans son système équilibré entre le droit et le gauche. Si on n'a pas équilibré avant, automatiquement, les composites vont casser. Ça, c'est sûr. Mais ils ne cassent pas si la mandibule est repositionnée. Entonces, por decir que una reconstrucción de composite como esta aguanta perfectamente si hemos reposicionado correctamente la mandíbula antes de poner el composite. Si el composite se rompe, significa que la mandíbula no es estable, no está en una posición equilibrada y que evidentemente el paciente va a romper otra vez el canino y eso, por eso que es indispensable reconstruir. Muy bien, ahora entonces el LIFE. El LIFE, aparato maravilloso que de resonancia, de bioresonancia y de biofeedback, es un aparato fantástico que nos permite reequilibrar el paciente y le voy a enseñar mi protocolo que utilizo. Vamos a hacerlo bastante rápidamente porque para los que no tienen LIFE vais a ver, a descubrir cómo funciona y los otros evidentemente le damos un protocolo. Alors, el LIFE, l'aparato es este. Es un enfoque futurista en el sentido que utilizamos la medicina cuántica
y es la medicina futura, es la medicina del futuro, sin duda, sin duda. Estoy convencido, yo personalmente estoy convencido de esto y me he dado cuenta que funciona de maravilla. Todo el tratamiento que acabamos de ver en el caso de bruxismo funciona, sin duda, pero personalmente, ahora que utilizo este aparato, tengo un plus que nos permite reequilibrar el paciente a todos los niveles, energético, físico también, pero físico lo hemos visto con la férula, con todo esto, pero energéticamente a nivel emocional, que es un aparato fantástico para reequilibrar las emociones, ¿eh? Y vamos a ver cómo hacer.